Yo maté a mi padre con un beso que nunca le di a nadie más. En Albacete, donde el sol castiga como un verdugo. El primer amor no es una bendición, es una sentencia de muerte lenta. Y yo, Fernando, de 25 años, acabé con todo lo que amaba porque creí que el silencio era mi salvación. El calor de julio en Albacete me ahogaba como un sudario. Había llegado allí huyendo de un pueblo fantasma en las afueras de Toledo, donde las paredes de mi casa familiar aún olían a humo de chimenea y a reproches mudos. Mi madre, con sus manos agrietadas por años de coser uniformes para la base militar cercana, siempre decía que Dios nos ponía pruebas para hacernos fuertes. Pero yo sabía que mi prueba no era la pobreza ni el trabajo en la finca de olivos de mi tío, era el fuego que me ardía en el pecho cada vez que veía a un hombre caminar con esa seguridad que yo nunca tendría. Rafael fue el detonante. Lo conocí en la feria de Albacete. Esa orgía de luces y vino tinto que transforma la ciudad en un circo efímero. Él era el camarero del bar improvisado en la plaza del Altozano, con una sonrisa que cortaba como un cuchillo manchego y ojos negros que parecían haber visto demasiadas tormentas. «Prueba el duende», me dijo, deslizando un vaso de anís delante de mí. Su mano rozando la mía por un segundo que duró una eternidad. Yo, con mi camisa barata y mis botas polvorientas, balbuceé algo sobre el calor. Pero él se rió. Una risa ronca que me hizo sentir vivo por primera vez. Esa noche, bajo las estrellas que titilaban como chismes maliciosos, hablamos hasta que el sol nos sorprendió. Hablamos de todo, de cómo él había dejado Madrid por un amor que no funcionó. De cómo Albacete lo acogía como una madre severa pero leal. De sueños que no se atreverían a salir de noche en un pueblo como el mío. Pero el amor no llega solo, trae cadenas. Rafael vivía en un piso viejo en el barrio de la Feria, con paredes descascarilladas y un balcón que daba a un patio interior donde las vecinas chismorreaban sobre el cura y el carnicero. Yo me mudé con él 3 meses después, mintiendo a mi familia que había encontrado trabajo en una fábrica de cuchillos. Es temporal. Mamá, le dije por teléfono, oyendo su suspiro como un viento seco. Ella no preguntó más, en mi familia. Las preguntas eran lujos que no nos podíamos permitir. Mi padre, un exmilitar endurecido por la mili en el Sáhara, solo gruñía cuando hablábamos de hombres débiles. Un hombre de verdad no llora ni duda, repetía, mientras se servía otro vaso de Valdepeñas. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Porque dudar era mi pecado original. La vida con Rafael era un bálsamo y una herida a la vez. Por las mañanas, él preparaba café solo en la cocina diminuta, con el aroma envolviéndonos como una promesa. Sus besos eran urgentes, como si supiera que el mundo nos los robaría en cualquier momento. Eres mi refugio, Fer, murmuraba contra mi cuello. Y yo me perdía en el calor de su piel, marcada por tatuajes hechos en una noche de borrachera en Valencia, un lobo aullando bajo la luna, símbolo de su rebeldía. Trabajábamos juntos en un taller de reparación de motos en las afueras, donde el aceite negro manchaba nuestras manos y el ruido de las herramientas ahogaba nuestros secretos. Allí, entre el hedor a gasolina y el clangor del metal, podíamos robarnos miradas que decían todo lo que las palabras no se atrevían. Pero Albacete no era Madrid. Era una ciudad de procesiones y misas dominicales, donde el obispo predicaba contra los pecados de la carne desde el púlpito de la Catedral de San Juan. Las vecinas, con sus pañuelos negros y sus rosarios, nos miraban de reojo cuando salíamos del piso. ¿Ese es tu compañero de piso?,
Preguntó una vez la señora de la panadería. Con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Rafael se reía. Pagaba el pan y salía silbando. Pero yo sentía el peso de esas miradas como plomo en los hombros. En casa. Las noches eran nuestras, hacíamos el amor con la ventana entreabierta, dejando que el viento manchego llevara nuestros gemidos al olvido. Él me enseñó a no avergonzarme. A tocarlo como si fuéramos los dueños del mundo. El amor no pide permiso. Decía. Y yo lo creía. Aunque en el fondo supiera que mentía. La densa niebla de septiembre trajo las primeras grietas. Mi padre llamó un domingo por la mañana. Su voz ronca como grava. Vuelve a casa. Hijo. Tu madre no está bien. Colgué el teléfono con las manos temblando. Y Rafael me abrazó desde atrás. Su barbilla en mi hombro. Ve. Pero no te quedes. Susurró. Fui a Toledo en un autobús que olía a sudor y a sueños rotos. Mi madre yacía en la cama. Pálida como la hostia. Con un cáncer que devoraba sus pulmones como un lobo hambriento. Mi padre. Sentado en la cocina. No me miró a los ojos. Has cambiado. Fernando. Te has vuelto blando. Cenamos en silencio. El tic-tac del reloj marcando los segundos como latidos de un corazón moribundo. Esa noche. En mi antigua habitación. Soñé con Rafael. Pero al despertar. El crucifijo en la pared me juzgaba con ojos de madera. Volví a Albacete con el alma hecha jirones. Rafael lo notó al instante, mis silencios se volvieron abismos. Mis caricias. Ecos. Háblame. Fer. No me dejes fuera. Imploraba. Pero yo me cerraba como una ostra. Temiendo que si abría la boca, todo se derrumbaría. El trabajo se volvió rutina asfixiante, reparar motores que rugían de furia mientras el mío se apagaba. En las pausas. Rafael fumaba en el callejón trasero. Exhalando humo como confesiones no dichas. Una tarde. Mientras limpiábamos una Harley oxidada. Me preguntó, ¿qué te ata a ese pasado? Tu padre. Asentí. Sin palabras. Y él suspiró. Apagando el cigarro contra la suela de su bota. El mío me echó a los 17. Dijo que era una vergüenza para la familia. Pero mira. Sigo aquí. ¿Entero? Su vulnerabilidad me golpeó como un puñetazo, yo. Que nunca había contado mi propia vergüenza. El robo de miradas en los vestuarios del instituto. Las noches masturbándome con culpa bajo las sábanas. El invierno llegó como un ladrón. Con vientos que ululaban por las calles empedradas de Albacete. Mi madre empeoró, las llamadas de mi padre eran dagas, vende esa moto y ven a pagar las medicinas. Vendí la mía. La que Rafael y yo habíamos restaurado juntos en noches de risas y besos robados. Él no dijo nada. Solo me miró con esos ojos que ahora parecían pozos sin fondo. Estás sacrificándote por fantasmas. Murmuró una noche. Mientras cenábamos sopa de ajo en la mesa coja. Yo negué con la cabeza. Pero el nudo en mi garganta me traicionaba. La presión crecía como una tormenta, las vecinas cuchicheaban más fuerte. Un compañero del taller me preguntó si Rafael era ese maricón que vive contigo. ¿Y mi padre? En una visita sorpresa. Olió el anís en mi aliento y gruñó, no eres un hombre. Fernando. Eres una decepción.
Aguanté en silencio. Como un mártir en su cruz. Cada mañana. Me despertaba con el peso de sus expectativas sobre el pecho. Y cada noche. En los brazos de Rafael. Fingía que era suficiente. Él intentaba sacarme de mi caparazón, me llevaba a paseos por el parque de Abelardo Sánchez, donde los cipreses susurraban secretos al viento. O a Tascas donde el jamón ibérico se derretía en la lengua como promesas. Pero yo respondía con monosílabos. Mi mente atrapada en el eco de la voz de mi padre, un hombre protege a su familia. No la abandona por caprichos. Rafael empezó a beber más. Sus risas se volvieron forzadas. Y una noche, después de una discusión sobre dinero que yo enviaba a Toledo en secreto, me gritó: «Me estás matando con tu silencio». Joder. ¿Quieres que sea tu secreto sucio? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Pero no respondí. Me acurruqué en el sofá, oyendo cómo él salía dando un portazo. El eco resonando como un veredicto. La densa niebla de la culpa me envolvió durante semanas. Rafael volvía tarde, oliendo a tabaco y a vino barato. Y dormíamos espalda con espalda. El colchón un campo de batalla sin vencedores. Yo trabajaba doble turno. Mis manos callosas sangrando de tanto apretar tuercas. Imaginando que cada gota de sangre era un sacrificio por la redención. En casa. Limpiaba obsesivamente, fregaba el suelo hasta que brillaba. Como si el orden pudiera restaurar el nuestro. Mi madre murió en marzo. Un viernes de dolor. Y mi padre me llamó para el entierro. «Vuelve como un hombre», dijo. Y yo fui. Solo. Dejando a Rafael con una nota: «Necesito tiempo». El funeral fue un ritual de hipocresía, mi padre, erguido en el cementerio de la Puebla, recitando el Padre Nuestro con voz quebrada. Mientras yo, de pie a su lado, sentía el vacío de Rafael como una herida abierta. Esa noche, en la casa vacía, encontré las cartas de mi madre en un cajón. «Sé que sufres, hijo. Ama sin miedo». Lágrimas silenciosas mojaron el papel amarillento, por primera vez. Admití que mi silencio no era fuerza, sino cobardía. Regresé a Albacete cambiado. O eso creí. Rafael me esperaba en el piso. Demacrado. Con ojeras como moretones. «No me dejes solo de nuevo», suplicó. Y nos abrazamos como náufragos. Nuestros cuerpos recordando lo que las palabras habían olvidado. Pero el daño estaba hecho, el taller despidió a Rafael por ausencias. Y el dinero escaseaba como lluvia en la Mancha. Mi padre empezó a llamar con demandas: «Vende el piso. Ven a vivir aquí. Hay una chica en el pueblo. ¿Decente?». Cada llamada era un clavo en el ataúd de nuestra paz. Una tarde de abril. Bajo un sol implacable que convertía las calles en hornos. Mi padre apareció en la puerta del taller. Vio a Rafael inclinándose sobre un motor. Su camisa pegada al sudor. Y su rostro se contorsionó en una máscara de asco. «Ese es tu problema», escupió, señalándolo. «Vives con un invertido. Eres una vergüenza para tu madre muerta». El mundo se detuvo. Rafael se enderezó. Pálido. Y yo sentí la bilis subir por mi garganta. «Papá. No es lo que piensas». Mentí. Pero él rió. Una risa amarga como el vino agrio. «Lo es todo lo que pienso. Hijo».
Mañana vienes a casa. O no vuelvas nunca. ¿Se fue? Dejando un silencio que pesaba como plomo. Rafael me miró. Herido, ¿por qué no lo negaste con fuerza? ¿Por qué siempre cedes? Corrí tras mi padre. Pero él ya se había marchado en su viejo Seat. El polvo levantándose como una nube de juicio. Esa noche. En el piso. El aire estaba cargado de electricidad. Rafael empaquetó una maleta, no puedo competir con un fantasma. Fer. ¿Elige? Yo me quedé paralizado. El corazón latiendo como un tambor de guerra. Y por primera vez. El silencio no fue mi escudo, fue mi verdugo. La elección me rompió en pedazos. Pasé la noche en vela. Caminando por las calles desiertas de Albacete. Donde las farolas proyectaban sombras alargadas como dedos acusadores. Recordé el primer beso con Rafael. En el callejón detrás de la feria. Su aliento a anís y a libertad. Recordé las risas en la cama. Las mañanas de café compartido. Las promesas susurradas al oído. Y recordé a mi padre. Su espalda encorvada en el funeral. Su mano temblorosa al darme la medalla de su unidad. Al amanecer. Volví al piso, Rafael se había ido. Dejando una nota en la mesa, te amo. Pero no puedo ser tu secreto. El vacío me tragó entero, me tiré en el suelo. Sollozando hasta que el cuerpo se rindió. Un cascarón vacío bajo la luz mortecina. Días se convirtieron en semanas de abismo. El taller me despidió por errores. Mis manos temblorosas soltando herramientas como promesas rotas. Vagaba por la ciudad como un espectro, la catedral. Con su fachada gótica burlándose de mi fe perdida, el Paseo de la Libertad. Irónico en su nombre. Lleno de parejas heterosexuales que se tomaban de la mano sin miedo. Intenté llamar a Rafael, su teléfono sonaba en el vacío. Un eco de mi soledad. Mi padre. Implacable. Enviaba mensajes, bien hecho. Hijo. Hay un futuro aquí. Pero el futuro era un desierto, visité Toledo. Vi la casa vacía. Mi padre bebiendo solo en la cocina. Su rostro surcado de arrugas como mapas de batallas perdidas. Ella querría que fueras normal. Murmuró. Y yo salí huyendo. El peso de su decepción como una cruz demasiado pesada. El punto de quiebre llegó en una noche de tormenta. Cuando el trueno retumbaba sobre Albacete como la ira de dioses olvidados. Bebí hasta el olvido en una tasca del barrio del Alcázar. Rodeado de hombres que gritaban por el Real Madrid y olían a machismo rancio. Un desconocido. Con aliento a cerveza. Me palpó el muslo, estás solo. Guapo. Ven conmigo. Lo aparté con asco. Pero sus palabras se clavaron, maricón de mierda. Salí tambaleándome a la lluvia. El agua lavando lágrimas y vómito. Hasta que me encontré frente al piso de Rafael. Golpeé la puerta hasta que las nudillos sangraron, él abrió. Ojeroso. Con una camisa arrugada. Fer. ¿Qué haces aquí? Caí de rodillas. La lluvia empapándonos, te elegí. Siempre fuiste tú. Lo siento. Me levantó. Me arrastró adentro. Y allí. En el suelo mojado. Nos besamos como si fuera el fin del mundo. Salado de lágrimas y desesperación. Pero el clímax no fue romántico, fue crudo. Como una herida abierta al aire. Al día siguiente. Mi padre irrumpió en el piso.
alertado por un vecino chismoso. Nos encontró en la cocina. Rafael sirviéndome café. Nuestras manos entrelazadas sobre la mesa. Su rostro se hinchó de rabia púrpura. Maldito seas. Fernando. Eres peor que una puta. Lanzó un puñetazo que erró por poco, derribando una silla. Rafael se interpuso. Su voz temblando pero firme, se acabó. Señor. Él no es suyo para romper. Mi padre se volvió hacia mí. Ojos inyectados en sangre, elige ahora. O te maldigo por siempre. El tiempo se congeló, el vapor del café ascendía como humo de un sacrificio. Y entonces, con la voz que había ahogado durante años, dije, te elijo a ti. Rafael. No a él. No a nadie más. Mi padre rugió. Un sonido animal. Y salió dando un portazo que sacudió las paredes. En ese silencio posterior, Rafael me abrazó. Y yo. Por primera vez. No me aparté. No grité. No lloré, solo respiré. El aire entrando como una redención tardía. El precio fue alto. Como siempre en estas tierras de olivos retorcidos y pasiones contenidas. Mi padre cortó todo lazo, no más llamadas. No más herencia. Solo un silencio que dolía más que los golpes. Se quedó en Toledo. Bebiendo su amargura solo. Visitado por primos que murmuraban sobre el hijo perdido. Rafael y yo nos mudamos a un piso más pequeño en las afueras. Cerca del río. Donde el agua murmuraba consuelos. El trabajo volvió. Lento, él en un bar de carretera. Yo en una cooperativa de vino. Embotellando sueños ajenos. Las noches eran de curación, hablábamos horas. Desenterrando miedos como raíces podridas. Estoy bien. No llores. Susurró una noche. Mientras yo sollozaba por una carta ignorada de mi padre, lloraba porque por primera vez conocía el amor en España. Un amor que no pedía disculpas. No fue un final feliz de cuentos, fue real. Con resacas y discusiones por facturas. Con miradas de extraños en el mercado que aún pinchaban como espinas. Pero en las mañanas. Cuando el sol de la Mancha entraba por la ventana y Rafael me besaba la frente. Sentía que había ganado algo más que un hombre, mi propia piel. Caminábamos por los campos de viñedos. Manos entrelazadas a escondidas. Planeando un viaje a Valencia. Donde el mar lavaría las últimas manchas de culpa. ¿Y ahora? Sentado en este balcón con vistas al horizonte plano. Me pregunto, ¿valió la pena quemar puentes por un fuego que podría apagarse? La respuesta llega con el viento, sí. Porque en el silencio de la noche. Oigo mi voz. Por fin libre. Susurrando verdades que nadie más necesita oír. El sol de mayo en Albacete era un verdugo misericordioso. Calentando la tierra seca hasta que el aire ondulaba como un espejismo. Habían pasado 2 meses desde el portazo de mi padre. Y el piso nuevo, un cuchitril con goteras en el techo y un vecino que tocaba la guitarra flamenca a medianoche, se sentía como un premio ganado a pulso. Rafael y yo nos movíamos con la cautela de supervivientes, él. Con su optimismo terco. Pintaba las paredes de un azul desvaído que recordaba el cielo de Madrid. Y yo. Aún lamiendo heridas. Fregaba platos hasta que mis dedos se arrugaban como pasas. Esto es nuestro. Fer. Decía él. Besándome la nuca mientras yo lavaba. Y por un momento. El mundo se reducía a ese roce. A ese calor que disipaba el frío de la duda.
Pero las sombras no se van tan fácil. En el trabajo. Los compañeros cuchicheaban, el maricón y su novio. Siseaban al pasar. Y yo fingía no oír. Apretando los dientes hasta que dolían. Rafael. Más valiente. Les plantaba cara con una sonrisa torcida, sí. ¿Y qué? ¿Quieres unirte? Pero en privado. Lo veía romperse, fumaba 2 paquetes al día. Sus dedos temblando al encender el mechero. Y una noche. Después de un cliente que le había escupido, degenerado, en la cara. Llegó a casa y se derrumbó en mis brazos. Odio esto. Fer. Odio que nos miren como si fuéramos basura. Lo abracé fuerte. Oliendo su colonia barata mezclada con sudor. Y juré, cambiará. Somos más fuertes. Pero en el fondo. Sabía que el cambio era una ilusión, Albacete era un nido de ortigas. Y nosotros. Intrusos en su jardín. La carta llegó un martes. Envuelta en papel amarillento como piel vieja. Mi prima Carmen. La única que aún me hablaba. La había reenviado, era de mi padre. Garabateada con letra torcida. Manchada de vino. Has matado a tu madre 2 veces. Primero con tu ausencia. Ahora con tu pecado. No vuelvas. La leí bajo la luz del flexo. El corazón martilleando como un pistón defectuoso. Rafael la encontró hecha trizas en la basura, no dijo nada. Solo me preparó un té de manzanilla y se sentó a mi lado. Su mano en mi rodilla como un ancla. Esa noche. Soñé con mi madre, ella en su cama de muerte. Extendiendo la mano. Pero cuando la tomé. Se convirtió en la de mi padre. Apretándome hasta romper huesos. Desperté sudando. Con Rafael murmurando consuelos en mi oído, SHH. Estoy aquí. Intentamos rutinas para sanar. Los fines de semana. Escapábamos al campo, conducíamos mi viejo Renault hasta los viñedos de la Manchuela. Donde las vides se enredaban como amantes prohibidos. Y comíamos migas en una manta raída. Riéndonos de tonterías. Rafael contaba historias de su infancia en un barrio obrero de Madrid, como robaba mangas en el mercado para su hermana pequeña. Como su primer beso fue con un chico del equipo de fútbol en el vestuario. Robado y dulce como un caramelo prohibido. Me dolió cuando me echaron. Pero me salvó. Confesaba. Y yo. Abriéndome por fin. Le hablaba de mis noches en el pueblo. Espiando a los mozos en la taberna. Sintiéndome como un ladrón en mi propia piel. Esos momentos eran bálsamo. Pero efímeros, al volver a la ciudad. La realidad nos golpeaba como un mazazo. El dinero era el verdadero verdugo. Mi sueldo en la cooperativa apenas cubría el alquiler. Y Rafael. Con propinas menguantes en el bar. Empezaba a oler a desesperación. Discutíamos por nimiedades, ¿por qué no pides horas extra? Le espetaba yo. Y él respondía, porque no quiero que te conviertas en un zombi por mí. Una noche. Después de una pelea donde le acusé de beber demasiado. Él se fue al balcón y fumó mirando las estrellas. Tal vez tu padre tenga razón. Murmuró cuando volví. Tal vez soy tu ruina. Me arrodillé ante él. Las lágrimas quemando, nunca. Eres mi salvación. Hicimos el amor allí mismo. Contra la barandilla oxidada. Con el viento testigo. Y por un instante. Fuimos invencibles.
Pero la ciudad conspiraba. En junio. Durante la romería de Nuestra Señora de Cubas. Las calles se llenaron de procesiones y cánticos. Un tapiz de fe que nos excluía. Caminábamos por los márgenes, fingiendo ser amigos. Pero un grupo de jóvenes borrachos nos vio, maricones. Id a Madrid con los vuestros. Piedras volaron. Una me rozó la sien. Sangre tibia goteando en mi camisa. Rafael me arrastró a un callejón, curándome con un pañuelo sucio, hijos de puta. Un día nos irán a la mierda. Pero sus ojos, llenos de furia contenida, me decían la verdad. El odio era un río subterráneo, siempre fluyendo bajo la superficie. Mi prima Carmen vino de visita, rompiendo el aislamiento. Era una mujer menuda, con el pelo recogido en un moño severo y ojos que veían demasiado. Nos encontró en el piso, cocinando gazpacho con tomates maduros del mercado. Tu padre está destruido, Fernando, dijo sin preámbulos, mientras pelaba pepinos. Bebe como un loco. Habla solo de ti. Rafael se excusó para fumar, dejándonos solos. Mamá lo sabía. ¿Sabes? Continuó ella, su voz baja como un secreto de confesionario. Me lo dijo antes de morir: cuida a tu hermano, que su corazón es de cristal. Lágrimas brotaron. Y por primera vez hablé de Rafael como mi amor, no mi secreto. Carmen me abrazó. Maternal, el amor no es pecado. Sobrino. Es el único Dios que vale la pena. Cuando se fue, con un beso en cada mejilla, algo se aflojó en mí. Quizás no estaba solo. El verano nos trajo una tregua frágil. Rafael encontró un segundo trabajo en una discoteca de las afueras, bailando luces estroboscópicas hasta el alba. Y yo, ahorrando cada peseta. Soñábamos con un futuro en Valencia, donde el mar y la tolerancia nos esperaban como un abrazo. Las noches eran de intimidad renovada. Le leía poemas de Lorca, Verde que te quiero verde, y él reía, tirándome al colchón con besos voraces. Eres mi duende, Fer, susurraba. Y yo creía, por fin, en la magia. Pero el pasado es un perro que muerde por detrás. Una llamada de Carmen en agosto: mi padre había sufrido un infarto. Leve. Pero el hospital lo tenía en observación. Ven. Por favor. Imploró. Dudé. El teléfono caliente en mi mano. Rafael mirándome desde la puerta. Ve, dijo él. Su voz un susurro de resignación. Pero vuelve. Conduje toda la noche. El asfalto hipnótico bajo las luces de los faros. El corazón un nudo de culpa y rabia. En el hospital de Toledo. Mi padre yacía pálido. Tubos serpenteando como venas artificiales. No me miró cuando entré. Has venido a rematarme. No. Papá. He venido porque eres mi padre. Hablamos poco. Palabras secas como la tierra agrietada. Pero al final, sus ojos se suavizaron. No lo entiendo. Hijo. Pero. Perdóname. No fue reconciliación, fue un alto el fuego. Volví a Albacete con el alma ligera. Pero la tormenta acechaba. Rafael me recibió con una cena sorpresa, pisto manchego humeante y vino de la casa. Cuéntame.
dijo. Y lo hice. Todo, el infarto. Las palabras no dichas. La grieta en el muro. Él escuchó. Asintiendo. Pero al final. Con voz quebrada, me alegro por ti. Pero ¿y nosotros? Su miedo era un espejo del mío. ¿Cuánto tiempo más podíamos sangrar antes de rompernos? Septiembre trajo lluvias torrenciales. Lavando las calles pero no las almas. En el trabajo. Un rumor, el obispo predicaría contra los vicios modernos en la catedral. La ciudad bullía de expectación. ¿Y nosotros? Invisibles. Nos preparamos para el invierno. Una noche. Caminando por el recinto ferial vacío. Rafael se detuvo bajo un farol. Casémonos. Fer. No legal. Pero nuestro. En el campo. Con testigos del viento. Reí. Lágrimas mezclándose con la lluvia, sí. Planeamos una ceremonia simple, votos bajo un olivo centenario. Anillos de plata comprados en el rastro. Pero la vida. Esa puta caprichosa. Interveno. 2 días antes. Rafael recibió una carta, su hermana en Madrid. Embarazada. Pidiendo ayuda. Vente. Hermano. Necesito tu fuerza. Él dudó. Ojos fijos en mí, es familia. Pero tú eres mi hogar. Lo animé a ir. Fingiendo fuerza, ve. Yo te espero. Se fue al amanecer. Besándome como si fuera la última vez. Y el piso se vació de su risa. De su calor. Los días se estiraron como chicle, trabajaba. Comía solo. Dormía con su almohada oliendo a él. Llamadas esporádicas, todo bien. La niña es preciosa. Pero su voz sonaba distante. Ahogada en obligaciones. La soledad me devoró. Vagaba por Albacete como un fantasma. Viendo parejas en las tascas. Envidiando su normalidad. Una noche. Borracho de soledad. Llamé a mi padre. Te echo de menos. Balbuceé. Y él. Silencio al otro lado, yo también. Hijo. Pero no puedo. Colgué. El teléfono resbalando. Y lloré hasta el alba. Rafael volvió en octubre. Cambiado, ojeras profundas. Una cicatriz fresca en la mano de un accidente doméstico. La familia me necesita. Confesó. Mientras deshacía la maleta. Pero tú me necesitas más. Nos abrazamos. Frágiles. Y esa noche. Bajo las sábanas húmedas de lágrimas. Renovamos votos en susurros, por siempre. El invierno nos encontró unidos. Pero marcados. Celebramos Navidad con una cena improvisada, cordero asado y turrón robado del supermercado. Brindamos por ausentes, mi padre. Su hermana, y por presentes, nosotros. ¿Fuera? La nieve rara de la Mancha caía como confeti inocente. Cubriendo las grietas. El año nuevo amaneció con un sol pálido. Como si el cielo dudara de renovarse. Albacete despertaba lenta. Con el humo de las chimeneas elevándose como oraciones perezosas. ¿Y nosotros? En nuestra burbuja precaria. Intentábamos tejer normalidad de los hilos rotos. Rafael había vuelto de Madrid con promesas, solo visitas cortas. Fer. Esto es nuestro.
Pero las promesas son viento en la mancha. Y pronto las llamadas de su hermana se multiplicaron, la niña llora. El padre trabaja turnos eternos. Él respondía. Enviando dinero que no teníamos. Sus ojos ensombrecidos por la culpa fraternal. Yo. En la cooperativa. Hundía las manos en mosto fermentado. El aroma dulzón recordándome que todo madura hasta pudrirse. Los compañeros. Ahora más curiosos que hostiles. Pinchaban, ¿tu amigo sigue por aquí? ¿O ya os habéis cansado? Respondía con gruñidos. Pero por dentro. La duda carcomía, ¿cuánto aguantaríamos? Una tarde. Mientras etiquetaba botellas de Airén. El capataz me llamó aparte, oye. Fernando. Hay un puesto en Toledo. Mejor sueldo. Cerca de familia. Su mirada era compasiva. Pero yo vi el veneno, una salida normal. Gracias. Pero no. Dije. Y salí al patio. Fumando un cigarro robado. El humo quemando como arrepentimiento. Rafael notó mi agitación esa noche. Cenamos lentejas con chorizo, comida de pobres que sabía ahogar, y él. Sirviéndome. Preguntó, ¿qué te pasa? ¿Amor? Pareces un fantasma. Confesé la oferta. Las dudas. El miedo a que nuestro amor fuera un lujo que no podíamos pagar. Él dejó el plato. Sus manos cubriendo las mías, entonces hagámoslo oficial. Busquemos un cura laico. O un notario que bendiga papeles. Quiero que el mundo sepa que eres mío. Reí. Amargo, en Albacete. Un papel no cambia miradas. Pero sus ojos. Fieros. Me convencieron, al día siguiente. Encontramos un local en el centro. Un espacio queer disfrazado de asociación cultural. Donde parejas como nosotros renovaban votos por 20 euros. La boda fue en febrero. Bajo un techo de vigas vistas que olía a incienso y a rebeldía. Éramos 6, nosotros. Una lesbiana tatuada que oficiaba con voz ronca. 2 amigos del bar de Rafael. Y Carmen. Que había viajado desde Toledo con una sonrisa cómplice. Vestimos camisas blancas planchadas a mano. Anillos de alambre torcido que brillaban como promesas. Fernando. Tomas a Rafael en salud y en enfermedad. En odio y en amor. Hasta que la muerte os separe. Recitó ella. Y yo. Voz temblorosa, sí. Lo tomo. Besos sellaron. Aplausos tímidos. Y un brindis con cava barato que burbujeaba como esperanza. Carmen me abrazó al final, tu madre estaría orgullosa. Esa noche. En el piso. Hicimos el amor lento. Explorando cuerpos como mapas redescubiertos. Susurrando marido como un talismán. La euforia duró un mes. Luego. La rutina nos mordió, facturas acumuladas. Turnos que se solapaban. Y las llamadas de Madrid que robaban a Rafael horas preciosas. Una noche. Llegó tarde. Oliendo a autobús y agotamiento, la niña tiene fiebre. Su padre está perdido. Lo perdoné. Cocinándole huevos fritos. Pero el resentimiento crecía como moho en las paredes. Discutíamos en susurros para no despertar al vecino, ¿y yo qué? ¿Rafael? ¿Soy tu segundo plato? Él. Herido, eres todo. Pero la sangre tira. Me dormía de espaldas. El colchón un abismo.
soñando con un amor sin fisuras. Primavera trajo flores a los balcones. Pero no paz. Mi padre. En un arrebato de soledad postinfarto. Me escribió, ven a comer Pascua. Solo nosotros. Dudé. Mostrando la carta a Rafael. Que palideció, o si vas. Ve como mi marido. O no vayas. Elegí ir. Solo. El domingo de resurrección. Con el estómago revuelto como la masa del Torrijas. La casa en Toledo olía a jazmín y a recuerdos, mi padre. Más delgado. Sirvió cordero asado con manos temblorosas. Hablamos de banalidades, el tiempo. El Madrid, hasta que explotó, ¿sigues con él? Asentí. Corazón en la garganta, sí. Papá. Lo amo. Silencio. Pesado como plomo. Roto por su suspiro, tu madre rezaba por ti. Dijo que Dios entiende. No fue perdón. Pero fue grieta, al irme. Me dio un abrazo torpe. Huesudo. Cuídate. Hijo. Conté a Rafael esa noche. Y él. En vez de alegría. Lloró, me alegro. Pero duele que él gane terreno. Nos abrazamos. Frágiles. Y prometimos terapia, un grupo de apoyo en la asociación. Donde hombres como nosotros desenterraban traumas con palabras crudas. Las sesiones eran catarsis, un chico de Villarrobledo hablaba de su rechazo familiar. Otro de palizas en bares. Rafael compartió su expulsión a los 17. Yo mi silencio eterno. Somos supervivientes. Concluía el facilitador. Y por primera vez. Lo creí. Pero el destino. Ese cabrón. No descansa. En mayo. La cooperativa cerró por quiebra, la crisis económica mordiendo como un lobo hambriento. Despedidos en masa. Yo entre ellos. Con una patada en el culo y 30 euros de finiquito. Rafael. Al saberlo. Vendió su guitarra, empezamos de cero. Juntos. Buscamos trabajo, él en hostelería. Yo en lo que saliera, reparaciones. Jornales en fincas. Albacete se volvía hostil, carteles de se busca camarero. Preferente soltero. Miradas que decían no a raros. El hambre llegó sutil, cenas de pan con tomate. Sueños de jamón que se evaporaban al despertar. Una noche. Rafael no volvió del bar, esperé hasta las 3. El reloj tic-tac como burla. Al amanecer. Entró. Magullado, un cliente ebrio. Me confundió con su ex. Limpié sus cortes con agua oxigenada. Rabia hirviendo, ¿por qué no lo denuncias? Porque mañana vuelve. Necesito el sueldo. Esa semana. Él se volvió distante. Bebiendo en silencio. Y yo. Desesperado. Acepté un jornal en una finca lejana. Durmiendo allí 3 noches. Es temporal. Mentí. Pero el teléfono no sonaba, sus mensajes. Secos, cuídate. Junio nos separó más, yo en olivos ajenos. Manos sangrando de espinos. Él en el bar. Sirviendo sonrisas falsas. Llamadas nocturnas. Susurros, te extraño. Fer. Pero el extrañamiento crecía. Como hierba mala. Volví un viernes. Exhausto.
Y lo encontré dormido con una botella, al despertar. Discutimos, estás huyendo de mí. De la pobreza. Rafael. ¿De esto? Golpeó la pared. Nudillos rojos, yo soy tu esto. Tu marido. Lágrimas. Abrazos. Sexo reconciliador. Pero el daño latía. El clímax del verano fue la feria de nuevo. Ironía cruel. Fuimos. Disfrazados de normales. Pero el vino aflojó lenguas, un excompañero de Rafael. ¿Borracho? Lo arrinconó, sigues con el marica. Mala influencia. Puñetazos volaron, Rafael sangró nariz. Yo intervine. Recibiendo un golpe en el ojo. Corrimos al piso. Riendo histéricos entre lágrimas, somos idiotas. Pero al día siguiente. Él confesó, no aguanto más. Fer. Madrid llama. Mi hermana necesita ayuda real. El mundo se derrumbó, y yo. ¿Qué? Ven conmigo. Pero Toledo tiraba. Mi padre frágil. Y dije no. Cobarde otra vez. Se fue en agosto. Maleta en mano. Beso salado, vuelve cuando estés listo. El piso se vació. Eco de pasos ausentes. Lloré días. Trabajando como autómata. El corazón un hueco. Llamadas semanales, la niña mejora. Pero te echo de menos. Yo. Mudando, yo también. Otoño llegó. Hojas cayendo como esperanzas. El otoño en Albacete es un traidor, vientos fríos que arrancan hojas de los plátanos. Dejando esqueletos desnudos contra cielos grises como plomo fundido. Rafael se había ido hacía un mes. ¿Y el piso? ¿Antes nido? Era ahora tumba, platos sucios amontonados. Su guitarra ausente como un miembro fantasma. Trabajaba en una gasolinera de las afueras. Bombeando combustible a camioneros que gruñían chistes machistas. Sus miradas deslizándose sobre mí como aceite. Pareces triste. Chaval. Comentó uno. Un tipo con bigote como escoba. La vida es una puta. Respondí. ¿Y el río? Pero yo sentía la verdad en los huesos, Rafael se había llevado la luz. Dejando solo sombras. Las noches eran lo peor. Me acostaba temprano. Pero el sueño huía. Reemplazado por recuerdos, su risa en la cocina. Sus dedos trazando mapas en mi espalda. Llamaba a medianoche. Voz ronca por el insomnio, la ciudad es ruidosa. Fer. Pero vacía sin ti. Él describía Madrid, el bullicio de Gran Vía. La hermana riendo con la niña en brazos. Y yo. En mi silencio. Imaginaba unirme. Pero el ancla de mi padre me retenía. Dale tiempo. Me decía Carmen por teléfono, tu viejo pregunta por ti. A su modo. Fui a Toledo un fin de semana. Encontrándolo en la huerta. Podando olivos con tijeras oxidadas. El tiempo cura. Murmuró. Sin mirarme. Y por primera vez. Hablamos de Rafael, no aprobación. Pero curiosidad. Si te hace feliz. No era bendición. Pero era grieta. De vuelta. La soledad me empujó a la asociación. Las reuniones semanales eran salvavidas, hombres compartiendo cicatrices, un divorcio forzado.
Un intento de suicidio bajo el puente de la feria. El amor propio es el primer voto. Repetía el facilitador. Un activista con dreadlocks plateados. Escribí cartas a Rafael. No enviadas, te extraño como al aire. Pero temo ahogarme en tu mundo. Una noche. Borracho de vino solo. Las quemé en el fregadero. El humo subiendo como plegarias fallidas. Noviembre trajo nieblas espesas, envolviendo la ciudad en un velo de melancolía. En la gasolinera. Un cliente habitual, un profesor jubilado con ojos amables, notó mi anillo torcido, ¿esposo o esposa? Dudé. Luego, esposo. Sonrió, bien por ti. El mundo cambia. Lento pero cambia. Sus palabras fueron semilla. Germinando dudas, ¿por qué no ir a Madrid? Llamé a Rafael, vendo todo y vengo. Silencio. Luego, mi hermana. Complicaciones. Espera un poco. Esperé. Pero el retraso dolía como sal en herida. Diciembre. Con su frío punzante. Me rompió. Mi padre recayó, neumonía. El hospital oliendo a desinfectante y derrota. Corrí a Toledo. Rafael al teléfono, estoy contigo. Amor. En la sala de espera. Con el pitido de máquinas como latidos mecánicos. Confesé a mi padre. Postrado, lo amo. Papá. ¿Cómo tú amaste a mamá? Sus ojos. Nublados. Se aclararon, entonces ve. No repitas mis errores. Murió esa noche. Paz en el rostro. Y el funeral fue catarsis, primos murmurando. Pero yo erguido. Con el anillo visible. Carmen susurró, él te perdonó al final. Vacié la casa. Vendiendo muebles por migajas. Y en Nochebuena. Subí al tren a Madrid. El paisaje manchego se desdibujaba. Olivos como a dioses. Rafael me esperaba en Atocha. Delgado pero radiante. Beso en la estación que detuvo el mundo. Bienvenido a casa. Dijo. Y lo era, su piso en lavapiés. Caótico con juguetes de la niña. Olía a hogar. Enero fue renacer. Ayudé con la hermana, cambiando pañales. Cocinando paellas torpes. Y Rafael y yo robábamos momentos, paseos por el Retiro. Besos en bancos ocultos. Esto es libertad. Murmuraba él. Y yo asentía. Aunque el eco de Albacete susurraba dudas. El trabajo vino rápido, camarero en un bistró cuir. Propinas generosas. Clientes que aplaudían nuestro anillo. La niña. Con rizos negros como los de Rafael. Me llamaba tío Fer. Y su risa era bálsamo. Pero la curación tiene precios. Rafael. Marcado por la separación. Era celoso, llamas a Carmen. Yo. Paciente, es familia. Discutíamos por tonterías, el desorden. Las noches de bar. Pero reconciliábamos con pasión. Cuerpos recordando lealtades. En febrero. Renovamos votos en un registro civil. Papeles sellados que pesaban como oro. Ahora sí. ¿Marido? Dijo él. Y el beso fue pacto. Primavera en Madrid era explosión, jacarandas violetas. Terrazas bullendo. Caminábamos de la mano por Chueca.
visibles. Y el mundo, al menos allí, nos devolvía sonrisas. Pero Albacete llamaba, vendí el piso por poco. Pero el dinero financió un viaje de luna de miel a Valencia. Playa y mar que lavaron sales antiguas. El verano nos encontró estables, yo ascendido a jefe de sala. Rafael freelance en diseño gráfico. La niña gateando a nuestros pies. Celebramos aniversario en un restaurante con vistas al Manzanares. Brindando por el fuego que no se apaga. Pero en la intimidad. Confesiones, a veces sueño con tu padre. Admití. Él, y yo con el mío. Pero somos más. Otoño trajo pruebas, la hermana se mudó cerca. Tensiones por espacio. Pero las resolvimos con terapia de pareja. Palabras desnudas curando heridas. Invierno. Con luces navideñas. Fue de familia extendida, Carmen visitó. Abrazos y torrijas compartidas. El año cerró con nieve en Madrid. Rara como milagro. Sentados en el balcón. ¿Con chocolate caliente? Rafael susurró, hemos sobrevivido. Sí. Y en esa supervivencia. Encontramos gracia. El 2026 amaneció con promesas rotas y otras tejidas de nuevo. Madrid nos había acogido como un amante generoso. Pero la ciudad, con su pulso acelerado, exigía tributos, alquileres que mordían. Turnos que devoraban horas. ¿Y la niña? Ahora un torbellino de 2 años. Demandando energías que escaseaban. Rafael. Con su nuevo trabajo en una agencia de diseño. Volvía exhausto. Ojos rojos de pantallas. Pero su sonrisa, esa que me había atrapado en Albacete, aún iluminaba. Mira lo que dibujé hoy. Decía. Mostrando bocetos de campañas queer. Colores vibrantes como nuestra vida reconstruida. Yo. En el bistró. Servía cócteles a turistas que coqueteaban inocentes. Riéndome por dentro, si supieran las batallas detrás de esta sonrisa. Pero las grietas subterráneas persistían. La muerte de mi padre. Aunque reconciliada. Dejaba un vacío, herencia no de dinero. Sino de preguntas. ¿Crees que nos perdonó de verdad? Preguntaba en noches de insomnio. ¿Y Rafael? Acurrucado, el perdón es para los vivos. Nosotros lo honramos viviendo. Carmen. Ahora viuda. Visitaba mensualmente. Trayendo dulces de Toledo y chismes suaves, el pueblo habla de ti. Fer. Con envidia. No maldad. Sus visitas eran puentes. Recordatorios de raíces no cortadas del todo. La primavera trajo un golpe, la agencia de Rafael recortó personal. Él entre ellos. Por reestructuración. Es temporal. Dijo. Pero sus ojos traicionaban pánico. Volvió a camarero. Turnos dobles en un bar de Malasaña. Oliendo a cerveza y a juventud efímera. Yo aumenté horas. El bistró bullendo. Pero el estrés nos envenenaba, discusiones por dinero, gastaste en ese juguete innecesario. Silencios que se estiraban como gomas. Una noche. Después de una pelea donde le eché en cara su dependencia familiar. Él se fue al sofá, tal vez Albacete fue mejor. Al menos éramos solo nosotros. Desperté solo en la cama. El corazón apretado. Y lo encontré durmiendo. Vulnerable. Roncando suave. Lágrimas mías mojaron su pelo, perdóname. La terapia nos salvó de nuevo.
El terapeuta. Una mujer menuda con acento andaluz. Desentrañaba nudos, el trauma no es evento. Es eco. Escuchad los vuestros. Rafael confesó miedos al abandono, herencia de su padre expulsor. Yo. A la asfixia de expectativas paternas. Sesiones terminaban en abrazos. ¿Y en casa? Practicábamos cartas de gratitud semanales. Te amo por tu risa en la lluvia. Funcionaba. Lento como vino fermentando. Verano fue respiro, vacaciones prestadas en Valencia. Playa de arena blanca donde la niña chapoteaba. Riendo. Nadamos desnudos al atardecer. Cuerpos libres bajo el Mediterráneo. Y hicimos el amor en una cala escondida. Olas lamiendo como testigos. Esto es eterno. Murmuró Rafael. Arena en el pelo. Y creí. Pero septiembre mordió, la niña enfermó, gripe que escaló a bronquiolitis. Noches en vela en urgencias. Facturas médicas como dagas. Rafael. Pálido, no puedo perderla. Yo. Sosteniendo, no la perderemos. Salió adelante. Pero el susto nos unió más, adoptamos formalmente. Papeles que nos ataban como familia legal. Otoño trajo estabilidad, Rafael freelance estable. Yo gerente del bistró. Celebramos con cena en casa. La niña dormida. Velas parpadeando. Somos padres. Maridos. Supervivientes. Brindamos. Y el beso fue profundo. Saboreando victoria. Inviemo. Con su manto blanco. Fue de reflexión. Navidad en familia ampliada, Carmen. La hermana. Incluso un primo de Albacete que pasaba por allí. Risas. Pavo asado. Y yo. Contando historias de la feria. Sin amargura. Rafael. Al oído, mira lo lejos que llegamos. El año giró. Y en primavera. Sorpresa, Rafael embarazado no. Pero adoptamos un gato callejero. Negro como la noche manchega. Que ronroneaba en nuestras rodillas. Vida cotidiana. Rica en detalles, mañanas de café compartido. Tardes de paseos con la niña en hombros. Pero el drama acecha. Una carta de Albacete, el vecino del piso viejo demandaba por daños pendientes. Viajé solo. Cerrando capítulos, vendí reliquias. Visité la tumba de mi padre. Flores frescas, gracias por soltarme. De vuelta. Rafael me recibió, estás libre. Verano 2027, viaje a Andalucía. Flamenco en cuevas de Sacromonte. Pasión gitana que nos encendió. Bailamos torpes. Riendo. Y en la habitación de hotel. Cuerpos entrelazados como vides. Otoño, ascenso mío. Mudanza a piso más grande. Con balcón a retiro. La niña empieza guardería. Palabras balbuceadas, papífer. Inviemo, calma. Libros leídos a dúo. Planes para otro hijo. La vida. No perfecta. Pero nuestra. Los años se deslizan como vino en copa. Dejando pozos que enriquecen o emponzoñan. En 2028. Madrid era nuestro reino conquistado, el piso en lavapiés. Ahora con jardín vertical de tomateras y albahaca. Olía a hogar maduro. La niña. De 4 años.
Corría con el gato negro a la zaga. Su risa un eco de la de Rafael. Él. Freelance consolidado. Diseñaba campañas para ONGs LGTB. Su talento floreciendo como jazmín nocturno. Yo. Gerente pleno. Dirigía el bistró con mano firme. Clientes fieles que pedían el cóctel de los maridos, mezcla de ginebra y limón. Amargo dulce como nuestra historia. Pero el pasado. Ese lobo viejo. Aúlla ocasional. Carmen. Enferma de cáncer. Nos visitó en primavera, vivid por mí. Dijo. Ojos brillantes. Murió en junio. Funeral en Toledo donde lloré por raíces perdidas. Rafael me sostuvo, ella nos unió. Heredamos su casa. La vendimos. Financiando viajes, a Barcelona. Donde besos públicos no escandalizaban. Verano, familia ampliada. La hermana de Rafael con su nuevo compañero. Barbacoas en el Retiro. La niña preguntaba, ¿por qué dos papis? Porque el amor multiplica. Respondíamos. Y ella asentía. Inocente. Otoño trajo prueba, despido en el bistró por crisis. Pero Rafael me animó, emprende. Tu propio lugar. Abrí un café queer en Chueca. Duende manchego. Con tapas de Albacete y cócteles inspirados en Lorca. Éxito lento. Pero nuestro, inauguración con amigos. Bailes hasta alba. Invierno 2029, embarazo subrogado planeado. Pero pospuesto por dinero. En vez. Adoptamos un niño de 3 años. Huérfano de migrante. Ojos curiosos como los de Rafael. La familia creció. Caos dulce, noches de cuentos bilingües. Mañanas de cereales derramados. Años medianos, 2030. Café próspero. Rafael profesor invitado en ESDI. Niños en escuela. Vida rítmica. Viajes a Albacete. Reconciliación con viejos vecinos, habéis cambiado el pueblo. Decían. Y era verdad, un bar arcoíris en la plaza. Gracias a ecos nuestros. Drama sutil, Rafael. Burnout. Terapia de nuevo. Siento que te fallé. ¿Confesó? Nunca. Respondí. Y renovamos votos en el Retiro. Bajo sauce. Solo nosotros. 2032, niños adolescentes. Preguntas duras, ¿por qué nos miran raro? Respuestas honestas, porque temen lo que no entienden. Orgullo en Madrid. Marchas con carteles, amor sin fronteras. Vejez temprana, 2040. Canas en mi barba. Arrugas en su frente. Café heredado a socios. Rafael escribiendo memorias, del silencio al fuego. Yo. Jubilado parcial. Jardinería en balcón. Último acto, enfermedad de Rafael. Cáncer lento. Hospitales. Quimio. Mi mano en la suya, estoy bien. No llores. Susurró una noche. Mientras yo lloraba porque por primera vez. En España. Había conocido el amor pleno. Murió al alba. Paz en rostro. Viudo. Crío solo a hijos. Visito su tumba en Madrid. Flores manchegas. Vida continúa, café visitado por nietos. Libros suyos en estanterías. Dúo final, ¿valió? Sí.
En silencio de atardecer. Oigo su risa. El amor quema. Pero ilumina.